oro fit khlainai. Fitting khaima pore wnglai. Poultry tok khugwi paikha do, tau khugwi paima le, go dara sogwi tong tei go, pura fast khe si. Iko, da poultry tok sogwi tongo. Hi guys, so welcome back to our new brand new video. Jotono phung kaham, hingke tini finally kobra bai chengsinai, okay. So tini hingke hingka, o tam hinai picnic do, tini pora yagulo. Tini dara sako swkang no emne to hangrani sikang dara sakha do, tamni hingke picnic chana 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 hinwi sao. Hingke tini khe finally picnic chana hai je abo no okologo do. Dara thang paikha tak to phungni baji tongo, like, 9ta baji tongo do phungni. Hingke dara thang paikha, dogan thang paikha tok paina bagwi tok bai piyaj rok, ngorok ta katra kutri je nangma hai rok. So vlog tini dama khangnai hai se, okay, to paithak tongnai to naya ta pokdi. Nini tabuk kus piu omtwi hai, actually chwng miya nang chwng phaidrop do phaiya khwnwi, tamni sanai. Phaiya phaima hor wngkha bwla. Video abai nam ya horo achuk ya, actually video horo no swnam paikha do, swnam paiya khwnwi ta ho achuk maya kha ta. To please go and check that video. Okay, miyani video thangnai di. Picnic ni video, sporting ni Asrambari something ban kotor rok nok jotono sema haino je nani rok ta. Thangwi check khai. Condition kom twi jat. Share thang share tam ta share kari ya. Tabuk chwng picnic thangna mani dara tam twi phai. Ha? Surugwi rok nai. Ngon hari dara box, box wngkha khaina bagwi. Tar pora surugwi wngkha khaini chodo iko hin tar. Hui ko dara ang nari. Box oron simi khera jora twlangna. Buduk kori da mo buduk no mo pora khera jora twlangna hai si. Khera kori da ko jora twlang twlang. Tong tong. Kicho kicho. Okay. Mo buduk jatma tong twlang do. Abong yakomo te jora na tebo khera jora thangwi nang hai si. Kok khe amo se. Poultry tok rok tulaijak tini. Ye tini pura poultry tok rok bo tulaijak, pura full enjoyment hai se, okay. Hingke tam twi do, buduk je kwrwi da, aswk ni ta logo. Te sai no ur kheta kwrwi do, jek jek kwrwi do, mano aswk jaga thanai cho thangwi tamnai. Hingke one way tor do. Hingke te kaisa hingke iro. Hingke pura o jaga thangwi full box tamnai ta. So be exciting, bro. Picnic बनना जा रहा है देसी तरीके से, वो भी paddy field में भाई। जहाँ पर, वहाँ पर paddy field है, ठीक है, तो वहाँ पर बनना जा रहा है। तो रस्सी इतना लंबा है ना भैया, पता नहीं कहाँ से लेकर आया भाई। वहाँ से अभी सीधे खींच रहा है। ये ब्लैक वायर देख रहे हो, ठीक है, ये वाला ब्लैक वायर, हाँ, वहाँ से ही है। तो अभी वहाँ में सीधा लगने वाला है, तो जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी आएगा, ठीक है, ये वाला, ठीक है। ये देखो भैया, पूरा जुगाड़ करके लेकर आया उसमें। यहाँ पर उसका गैंग है, पूरा सेटअप। वाह, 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 वाह। Oro hote tau kan tlang do, koro khundio khaka, ngeta oro naita gang o. Oi, kitten, kitten। ये देखो बिल्ली। भाई बिल्ली देखो, बिल्ली, बिल्ली। ये बच्चे छोटे छोटे हैं ना, इतना क्यूट क्यूट सा है, ये देख। इतना क्यूट क्यूट सा है भाई। उसका मम्मी है, तो पता नहीं कितना बच्चा हुआ, ये देखो, आई। चलो, चलो, चलो। रुको, उसको इधर दे देता हूँ मैं, नहीं तो चिल्लाएगा, दूध, दूध मांग रहा है, च्यू, च्यू करके। ठीक है, eko do, aming nahari bwsa oro busuk bang, pi hong sik sik. Kono oro tong, box bising tong, boro. Yaar, main aag jala raha hai, thik hai, hor khai tong do, hor khai tong, hari busuk kos hor ma khai hai si. Scrap pra sok sok hor ma khai na le, ko. Asuk ke tabo oro hor khai ke, tiudung khai na, poultry bu phun. Tiudung khai bu phun nam le. Tiudung khai nam. Ta bol kotor na saka, bol kotor riya kani pura ready made khenai ko. Bol kotor riya kani to, bol ma kaha tong, ma kaha tong kotor. Ta pura hor khaisnai ta. Hor khainai, am pore aro twi kutung boil khainai, am pore tok philai sini ta. Mane iko mairang rok, thok, thok bo tongo oro, alu rok tongo, hom tujak. Pura ready made hai si. Tau tok khuknai, tok khuk bai khe, am pai ne tam boti tam ngo ka video enjang nai. To abhi ho raha hai ready, nai do tau ready nung do. Piyaj, alu, goro dara risi tong. Ta khe hajing tuli phai le hani pura premium. Ha bisingni. Mo phai mar tini. Nge tok, tu kharo tok piam tu do ha. Poli tok mai thaka do, abo se ma kai kona de bisingo si ko, ko, ko. Boro, tikun tung hangkai. Nung lai sini ta hangkai tau koro kam gila ma tong do. Piyaj ro, alu ro, jotono mix up khainai. Ang bwrwi si tikudung khai tok phuinani tongo. Khe tao chwng mai tlangnai do, because jotono jotono kicha kicha mai tlangnai, je pi tlang de debra tlangnai, bisi tlangya. So mairum koro. Ke jang ke chana mairum to obviously ma tlang hai si kok kwrwi. To थोड़ा चावल ले लेता हूँ भाई, क्योंकि खाने के लिए चाहिए, ठीक है। तो ये गया एक डिब्बा। तो ये कुछ तरीका है, ये देखो अभी इधर डालेगा ना, यस, ये हो गया एक, और ज़्यादा नहीं, हाफ लेगा, क्योंकि इतना ज़्यादा भी, इतना भी नहीं चाहिए। ये देखो, ठीक है, इतना ले लिया, तो दो डाल दिया इसमें, 1.5, इतना साइज काफ़ी। Dara tikutung tong tabuk koro. Tikutung. Hingke tabuk chwng tok pulainai ta, tok pulaina bagwi exciting jak. Chwng poultry bo khulai sinai, twi bo tongmani ta ripaikha, ta poultry bo khulai sinai. Iko poultry bo khuna bai ready, hingke bo sai tongni tabuk ang bo thangnai ta. Na thang khulai sinai pal pal khai, saichung borok no bahai diba. Okay. Takan twi khinai. Okay, hingke poultry tok khugwi paikha do, tok khugwi paima le, go dara sogwi tong tei pura thas khe si. Iko, da poultry tok sogwi tongo. Ari busuk thas khe kwchak sok hai bisi ngar le khatani khe. Pura thas khe cha sok si hai tao sok hai bimo to kaba hengkam pura busuk hiri na nai. Pura thas na hai si, okay. Hingke oro alu bajan bagwi alu wngkhojak. Iko piece piece khe chikon chikon khaijak alu, hingke sutrijak. Mohai mui ni bagwi bolte tok bahan bagwi do. Mohai borok khaina oro je moso rok khe. So, en jora nai tono belai no interesting nai, belai no exciting nai hai si. Okay. Nike bikumo raka no hai bikumo jodi kagya hingke tok chai aram nangya. That's the point. Hingke dara kota tor ha ka bini dana khe busu kwcham. Age wahan tanman dasi do. Hamya tosong hai. Ritik, Ritik. Sabash. Bekar na hai, obono order khaidi. Flipkart hodi de phone. Oro nai pura tok pa. Hingke oro hingke biya rok ta pura hai thas. Oro godok. Tini blend dressing hai si to tauk simo krak tongkho, tamone piece piece khaya kani songna tongkho hai si thas khe. Nani Ritik. Sabash. Dedek, dedek. Hingke aswk gonta khaimani yagulo. 1 ghonta, 1.5 ghonta khana chwng dara bai khoroknwi si do, hingke bai bo tongkha, bo khaidi hingke tang kaika godok mungsa khaikha. Tok ban mungsa khaidi, tok ban khe tabuk. Oro mungwi tongkha. Iko, kara bisingo dajak do, tabuk tong. Godok hingke oro dara songo rikha. Kokroi. Nai dong to, pairi asar poultry tok songo kiri da, kisa budi dani ma songo hai sing hai thok yang thong. Chwng pura oro full juice wnglaijak, abo se do. Dara somoi songkha, time rije himba, ration di rije bo. Taksi bo ration di oi ko. Wow, guys. Nai do busuk thas ko songkha hai check out. Igo. Wow. Super. Tinle, ai, tagra hai je like khaina ta pok do, comment khaina ta pok, boma khaina tok bahan, and subscribe khaina ta pok, video no share khaidi do, okay? Thank you, dakha dakha video ta share khaidi do, okay? Subscribe khaina di. Igo na, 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 na. Wow, hor bori yang tora pura desi style tin nalai. Ye dekho bhai, chicken, chicken, chicken. Desi jugar, desi jugar, desi jugar. Pura tamni sanai, ke sana se hane si. Ya, ko tabu tereng, tabu tereng, nang tabu. Godok swnamani, godok bo normal godok ya do. Godok o tongo alu, obviously kosoi kosoi jora tongnai, but o jaga o tong tok bukur bai tok bahan mix up khaijak, amo hai khe thoknai hai si. So naina bagwi paithak jora nai tono, okay? Don't miss the video, video miss ta khaidi, paithak jora nai tini video miss khe kunu ma nukla hai si. To mo hwnkhe chini kitchen room, desi jugar, bro. Finally hwnkhe mui rok song rikha do, mui rok to almost munbai khna. Bwkha khaio, hwnkhe chwng tabuk kheto thangnai tongkha, kheto already sok paikha do, box tlang thangkha. Already, मतलब बॉक्स तो वहाँ पर जा चुका है खेत में, ठीक है, अभी सिर्फ मचाना बाकी है भाई। दो दो क्यों, मतलब इको ले है, ठीक है, I mean box ले है। Hwnkhe kaini kaini iko tlangjak. Tabuk nai do iko boma khe tlang. Iko. Oh bhai sahab, super tawa sa hatong ko no kamo thik hai. Eh, aste. Hwnkhe iko nari bodi iko tanglai. Oro hati pura wire tlang le. Wiring khainai. Ba, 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 sahi. Sahil. Oh, tlang, tlang. Mari, iko ro iko hat langkha. Black color ta bor ta kaisa iko. Tlang na pura kai. Video बनाने से मेहनत नहीं बनता साला। Hey, mai ta, mai ta. मेहनत बहुत लगता है। Oh, finally, chwng bedi phai subaikha. Ta oro iko box kaini. Iko box ni master. Iko duita iko. Mo kaisa iko tukha, hwnkhe kaisa oro kaisa tabuk desk. Electronic pura nokni simi do pura line khaijak. Photo naikha ble. Picnic o borok pharo wngkha tini o jaga mamung songmaya khe chwng mairok chakha no phunukma hamo but ang se khe busy wngkha ta side oro jotono bai chwng phai phaikha hwnkhe party obviously picnic hwnkhe party wngkha hwnkhe ba nokno phunukmaliya so abo bagwi ang belai no so sorry hai si hwnkhe kokroi so bwkha no jotono video chajak khna so chajak kha like subscribe ta pokdi. Tei o jaga o chwng mairok chaya khwnwi, mairok chabai bwrwi khe chwng box rok je tongmani tukha, box rok tuya khwnwi, yang pore chwng tei box thang rikha ta. Bo hai nokno ani je tok rok phuima rok, tok rok je songma rok nokno kaham khe phunukma kha. So, omo hai video naina bagwi tang hai channel subscribe, channel kwtal khe subscribe khe ta pokdi, like khe ta pokdi, comment khe ta pokdi, okay, video share khe tei video bahai wngkha khe comment section. To final vlog kwtal no bo tei manai. So take care and goodbye.